Nyob li ntu no kuv yuav tham los mus txuas ntxiv tub Ntxoov Kav nyob li ntu tag los thiab. Es nyob li ntu no txawm yog muab tham tau zoo li cas los peb tsoom mloog sawv daws, peb kuj ho mloog ua ib txoj kev lom zem thiab los raws lub caij lub nyoog nyob rau saum huab saum cua no xwb thiab. Es thaum nej mloog tag los thov kom nej txhua leej txhua tus rau ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb na. Ces twb nyob li tom qab lub sij hawm thaum Xab Xeeb Tuam raug yawm thawj tswv nroog Lwm Hwj Kuab caum tua thiaj li tau muab pov rau hauv tus dej. Yog li no tus dej ntawm no mas ntws sib laub sib lug daj rhwb rhuv, plaub tsib tug dej ntws los mus sib tshuam ua rau ntaus yis luaj vaj luaj tsev. Thaum kawg nkaus nws kuj tsis tuag thiab txawm tau los mus ntsib ib tug xib hwb Suav laus laus. Tus xib hwb Suav no nws thiaj tau qhia nws tej txuj tej ci, tej txuj ci khawv koob ntaus nrig tua ntaj ib puas yam tsav thiab pub rau Xab Xeeb Tuam. Thaum no nws thiaj li hais rau Xab Xeeb Tuam hais tias, me tub, kom koj yuav pauj tau koj txoj kev ntsim siab tua tau koj tus yeeb ncuab, mas txoj kev kawm txuj no muaj ob yam txuj uas yog ob yam txuj loj loj xwb. Ib yam yog cov txuj ci khawv koob dawb, ho ib yam yog cov txuj ci khawv koob dub. Yog koj yuav tawm tsam tua koj tus yeeb ncuab thiab pauj koj txoj kev chim, mas koj yuav tsum txawj ob yam tag nrho. Yam txuj ci khawv koob dub no yog ib yam uas heev kawg nkaus. Koj kawm tau lawm kuv ntseeg hais tias yuav ua rau koj yog ib tug neeg muaj koob nrov npe, ib tug neeg muaj peev xwm, thiab yuav tsis muaj leej twg los mus tawm tsam tau koj ntxiv lawm. Thaum no Xab Xeeb Tuam thiaj li hais rau tus xib hwb ntawm no hais tias, xib hwb, uas yog li no kuv yuav kawm cov txuj ci khawv koob dub ntawm no ntawm leej twg es kuv thiaj li yuav kawm tau, thiab kuv thiaj yuav muaj peev xwm los mus txov thiab tua tau kuv tus yeeb ncuab pov tseg? Lub sij hawm thaum zoo li no lauj, tus xib hwb Suav ntawm no thiaj li qhia rau Xab Xeeb Tuam hais tias, me tub, nyob rau pem nraum ib lub vaj loog hauj sam uas twb tau 300 tawm lub xyoo dhau los no lawm, muaj ib tug txiv hauj sam, mas tus txiv hauj sam ntawm no tuaj yeem tsa tau neeg tau dab. Tus txiv hauj sam ntawm no tuaj yeem ua tau neeg tuag thiab rov tsa tau neeg sawv. Yog li no kuv mam li coj koj mus kawm, kuv laus lawm ces kuv yuav kawm tsis tau tej txuj ntawm no lawm. Kuv mam li coj koj mus thov tus txiv hauj sam no, kom nws ho qhia nws cov txuj cov ci rau koj, es seb koj ho puas yuav los mus tua tau koj tus yeeb ncuab xwb lauj. Thaum no mas ua rau Xab Xeeb Tuam mas yeej zoo siab kawg nkaus. Ces twb nyob los rau peb tag kis no, thaum sawv ntxov, tus xib hwb Suav no thiaj li tau coj Xab Xeeb Tuam taug kev nram nroos mus rau pem nraum lub vaj hauj sam rau puag nraud. Tiam sis txoj kev yuav nkag rau ntawm lub vaj hauj sam no yog ib qho uas nyuaj kawg nkaus, yuav tsum tau muab siav ciaj pauv siav tuag, hla roob zeb roob tsua, tuam cav xyoob cav ntoo tuaj mus. Yog ib txoj kev uas nphob heev, xyov neeg twb tsis tau mus rau puas tsawg tiam puas tsawg xyoo dhau los lawm. Ob tug txawm cia li txiav tej xyoob tej ntoo coj los mus tuam khov khov, rau qhov tej qub xyoob qub ntoo ntawd ces twb lwj tag lawm. Nkawd twb siv sij hawm los mus ib hnub tsaus ntuj ntais, nkawd mam li nce roob nce hav hla ntau lub tsua loj tsua me, nkawd thiaj li taug kev tuaj mus txog rau puag nraum lub vaj hauj sam. Yog ib lub vaj hauj sam qub qub nphob nphob, xyov twb puas tsawg tiam dhau los lawm. Nkawd txawm tuaj mus txog thiaj li mus ntsib ib tug txiv hauj sam. Nyob rau ntawm lub vaj hauj sam no yeej tsis muaj ib yam dab tsi li, tsuas pom tib lub vaj hauj sam qub qub muaj tib lub nruas xwb. Muaj tib tug txiv hauj sam laus laus kawg nkaus, zaum tib pob zoo li twb khov ciaj tag tus mlom li lawm. Thaum tus yawg xib hwb Suav no coj Xab Xeeb Tuam mus txog, tus yawg ntawm no thiaj li tau hawm kiag tus txiv hauj sam no, thiaj li hais kiag rau tus txiv hauj sam hais tias, Au txiv hauj sam, ntev kawg lawm uas kuv tsis tau tuaj ntsib koj li. Hnub no kuv coj tau ib tug mej zeej tuaj mus kawm koj tej txuj tej ci, tuaj mus kawm koj cov txuj ci khawv koob lawm. Es hnub no koj yuav meem txaus siab hlo lees txais tus tub ntawm no ua koj tus thwj tim, thiab qhia tus me tub ntawm no kom nws dhau los ib tug neeg muaj peev xwm. Thaum no tus txiv hauj sam no thiaj li saib saib rua kiag nws lub qhov muag tuaj, mas tus txiv hauj sam no twb laus heev li lawm. Tus txiv hauj sam no mas qhov tseeb tiag, nws twb nyob los tau ntau pua lub xyoo lawm tiam sis nws tsis tuag, mas twb yeej vim yog nws cov dab txuj ci khawv koob loj heev li. Cov dab khawv koob ntawm no tseem tuav nws lub cev thiab tsis pub nws tuag li. nws thiaj li tsis tau tuag thiab mus thawj thiab tsis tau. Yog li no yuav tsum muaj ib tug neeg tuaj mus kawm nws tej txuj tej ci, muab nws cov dab khawv koob ntawm no xa tuaj mus rau tus neeg ntawm no, mas thiaj li ua rau tus txiv hauj sam tuag tau thiab mus thawj thiab tau. Ces tsuas muaj tib txoj hauv kev uas yog tus txiv hauj sam no mus thawj thiab tau yuav tsum yog nws xa nws cov dab thiab muab nws cov dab faib mus kom tag rau ib tug thwm tim twg mas nws thiaj yuav mus thawj thiab tau xwb. Tus txiv hauj sam no yog ib tug txiv hauj sam qub qub thiab nws cov txuj ci zoo heev li. Tus txiv hauj sam no pib kawm txuj puag thaum nws tseem yau yau muaj 5 lub xyoos tuaj mus lawm. Nws yog ib tug neeg uas muaj peev xwm txog sab txuj ci khawv koob dab thiab sab txuj ci ntau tes taw tib si. Lub sij hawm thaum tus xib hwb Suav no xa tus tub Xab Xeeb Tuam tuaj txog ntawm no, tus xib hwb Suav no thiaj li hais rau Xab Xeeb Tuam hais tias, Me tub, kuv muaj hauj lwm ntau tsav ntau yam rau puag tom vaj tom tsev kuv yuav mus ua lawm, es kuv tsuas xa koj txog txij no xwb, qhov no lawm tod yeej meem qhib siab lug rau siab ntso los mus kawm tus txiv hauj sam laus no tej txuj tej ci na, mas koj thiaj li yuav muaj peev xwm, koj thiaj yuav tua tau koj tus yeeb ncuab, thiab yuav tsis muaj ib tug neeg twg los mus txov tau koj ntxiv lawm. Koj yuav tsis txawj tuag, koj tuag los koj yuav sawv rov qab li ntag. Thaum tus xib hwb Suav hais tag nrho li no xwb, ua rau Xab Xeeb Tuam mas zoo siab heev. Zaum no nws yuav tsis txawj tuag, thiab Xab Xeeb Tuam yeej yuav tsum tawm tsam tua tau cov neeg phem thiab tua tau nws tus yeeb ncuab, coj kom tau tus ntxhais los yog hais tias nws tus hluas nkauj uas yog Nkauj Yim Teej los ua nws poj nws sev xwb xwb mas thiaj li tag. Lub sij hawm caij nyoog thaum zoo li no, ces tus xib hwb Suav thiaj li tau rov qab, thiaj li tseg nws nrog tus txiv hauj sam laus laus nyob rau qhov ntawd. Thaum no tus txiv hauj sam thiaj li muab kiag tau ib rab chais suam tib teb ntawm tus txiv hauj sam sab tes ua cas to ntshuav, ntshav mas tsuag laws los mus. Tus txiv hauj sam thiaj li muab kiag tau ib lub tais coj los mus cug kiag tau cov ntshav no, txheev kiag nws cov txuj ci khawv koob tso plhuav rau hauv, cev kiag los mus rau Xab Xeeb Tuam, hais kiag rau Xab Xeeb Tuam hais tias, Me tub, ua ntej koj yuav siv tau kuv cov txuj no, koj yuav tau haus kuv cov ntshav no, mas kuv cov txuj thiab kuv cov ntshav no nkawd yuav los mus nyob rau hauv koj lub cev. Ces koj thiab kuv cov txuj no yuav los mus ua tib tug thiaj yuav tawm tsam tau koj tus yeeb ncuab ne mog. Qhov tseeb tiag lawm ces cov ntshav ntawm no twb yog cov dab uas nyob rau hauv tus txiv hauj sam lub cev. Tus txiv hauj sam yuav tau xa cov dab no los mus rau tub ntsuag tso, los yog hais tias los mus rau Xab Xeeb Tuam tso. Tus txiv hauj sam mam li pib qhia nws cov txuj rau Xab Xeeb Tuam. Thaum no tus txiv hauj sam thiaj hais rau Xab Xeeb Tuam hais tias, Me tub, tom qab koj haus tag kuv cov ntshav no lawm, mas koj hnov koj lub cev yuav muaj zog tuaj, koj hnov koj ib ce yuav muaj zog, thiab koj yuav hnov koj lub cev mas sib heev li. Koj yuav dhia ib plhaw rau ib plhaw mas koj yuav dhia tau deb heev. Koj ntaus ib nrig mas ua rau neeg ntog 10 leej rau puag tom ub ntag. Thaum no ces tub ntsuag Xab Xeeb Tuam yeej tseem tsis tau ntseeg tej yam zoo li no li. Tiam sis tom qab thaum Xab Xeeb Tuam haus tag nrho cov ntshav no, mas hnov dab tsi khiav yeev rau hauv nws lub cev thiab los mus txhawb nws lub zog, los mus ntxiv nws lub zog, mas ua rau Xab Xeeb Tuam lub zog loj heev li. Thaum no Xab Xeeb Tuam twb tsis tau kawm tus txiv hauj sam no tej txuj tej ci kiag li, tiam sis nws cia li rho nrig tswm tib teb ntawm ib phab pob tsuas ntawd, ua nws tawg nrov poog mas tsis paub hais pob tsuas laug kiag ib sab los mus nrov tig toog rau puag hauv ub. Xab Xeeb Tuam txawm saib kiag nws lub nrig, ua cas kuv lub nrig yuav heev npaum li no lawm? Tus txiv hauj sam no txawm luag luag thiab hais rau Xab Xeeb Tuam hais tias, Qhov ko tseem yog ib qho me xwb. Yog thaum koj kawm tau kuv cov txuj tag lawm, koj tuaj nyeem diaj lub pob tsuas ntawm no cog qis txoog ntag. Thaum no Xab Xeeb Tuam yeej tseem tsis tau ntseeg qhov uas nws pom ntawd li. Tus txiv hauj sam maj mam los qhia nws tej txuj tej ci khawv koob, thiab muab nws tej dab xa los mus rau tus tub ntsuag ntawm no. Thaum no Xab Xeeb Tuam ces tas zog kawm thiab xyaum. Nws rau siab ntso, tsis hais nruab hnub hmo ntuj nws yeej tsis tau so tsis tau pw li. Nws tas zog kawm tej txuj tej ci ntawm no, thiab nws yeej xav ntsoov txoj kev yuav pauj kev ntsim siab tua kom tau yus tus yeeb ncuab xwb. Xab Xeeb Tuam thiaj li siv nws rab ntaj los mus kawm, thiab nws cov txuj ci uas nws kawm no mas txawv tshaj txhua zaus. Cov txuj ci khawv koob ntawm no mas tib ntiag ya plaws tuaj mus nkaug tib teb ntoo tawg rhe. Muaj tej tsob ntoo luaj nkaus ncej puab, Mas Xab Xeeb Tuam rub rhe nws lub nrig tom no ya plaws tuaj mus tswm tib teg ua nws tsob ntoo ntawm no tawg rhe ob sab. Ntoo ces vau nrov vij voog ho nplooj xyoob nplooj ntoo ces tsis paub hais zeeg nkawd los puag saud los mus xwb. Xab Xeeb Tuam kiv tib teg hauv av mas ua rau pa ncho pa lug, mas tsis paub hais tswm tib teg tuaj mus raug Pob Zeb los ua nws Pob Zeb dawj hlo, Pob Zeb tawg txuas lawm xwb. Thaum no tus txiv hauj sam thiaj li hais kiag rau Xab Xeeb Tuam hais tias, Me tub, koj cov txuj cov ci mas yeej zoo heev lawm. Tus txiv hauj sam thiaj li qhia kiag tau ib co txuj ci khawv koob, muab kiag tau ob tug moj zeej pov rhees rau tod ua cas dhau plaws ua ob tug thawj tub rog dab, dub nciab ho nqa ob rab ntaj mas ntev tsis ntev. Tus txiv hauj sam thiaj li hais kiag rau Xab Xeeb Tuam hais tias, Koj yuav tsum tawm tsam yeej kuv ob tug moj zeej no mas koj thiaj yuav tswj tau kuv cov txuj ci khawv koob. Yog koj tawm tsam tsis yeej kuv ob tug moj zeej no mas tsis yuav nyuaj heev uas koj yuav tswj tau kuv cov txuj ci khawv koob. Xab Xeeb Tuam thiaj li rho hlo nws rab ntaj ya plaws tuaj mus rau ob tug moj zeej dab no sib ntaus sib tua. Tiam sis thaum no ob tug moj zeej dab no mas loj thiab siab heev rau puag saum ub. Xab Xeeb Tuam tsuas txij nws lub duav xwb. Xab Xeeb Tuam thiaj ya plaws nyem kiag nws lub nrig ntaus teb ib tug yaj ntshis tam sim ntawd. Pom ib rab ntaj laim tom nraub qaum los mus teb dhau plaws Xab Xeeb Tuam rau sab tod, ua cas Xab Xeeb Tuam hnov mob tib teg ntawm nws nraub qaum dhau plaws rau sab tod hauv siab. Xab Xeeb Tuam ntshav ntswg ntws ntws ntag. Xab Xeeb Tuam tshuab tib pas khawv koob rau lub nrig ya plaws tuaj mus ntaus tib nrig hauv av ua cas pa av ncho pa lug, Xab Xeeb Tuam rho hlo nws rab ntaj nkaug tib teb ib tug moj zeej. Yaj ntshis tam sim ntawd poob nrov pauj rau sab tom ntej, yog tib tug moj zeej. Thaum no tshuav ib tug, tus tod cia li rho hlo nws rab ntaj nplawm tib teg ya plaws tuaj mus. Xab Xeeb Tuam nyem kiag nws lub nrig ntaus tib teb tawg nrov poog ntawm tus dab moj zeej ntawd, ua rau tus dab moj zeej ntawd txawm cia li yaj ntshis li lawm. Lub sij hawm thaum no lauj, tus txiv hauj sam thiaj li hais kiag rau Xab Xeeb Tuam hais tias, Me tub, tam sim no koj tej txuj ci mas yeej zoo mus lawm deb lawm, tiam sis tseem tshuav ib co txuj ci uas kuv tsis tau qhia rau koj na. Thov kom koj kawm kuv cov txuj ci khawv koob kom txhua tsav txhua yam tso. Zaj khawv koob no kawg nkaus kuv mam li qhia rau koj. Xab Xeeb Tuam thiaj txawm hais kiag rau tus txiv hauj sam hais tias, Ua li ntawd mas txiv hauj sam. Tus txiv hauj sam thiaj li pib qhia nws tej txuj ci khawv koob tso dab, tej txuj ci khawv koob dab, txhua tsav txhua yam. Tus txiv hauj sam thau kiag tau peb lub dab tsi zoo li peb lub ntsiav kws, luaj nkaus li peb lub ntsiav kws daj rhuv ntag. Tus txiv hauj sam thiaj li tshuab tib pas. Tus txiv hauj sam muab kiag peb lub ntsiav kws zuaj kiag rau nws lub xib teg. Tus txiv hauj sam ntaus tib teb ua cas ib yav ntoo tod dam muaj li peb ntu diam, ua tawg nrov poog ncho pa lug rau sab tod xwb ntag. Thaum no mas ua rau tub ntsuag Xab Xeeb Tuam mas haj yam xav kawm txoj txuj ci khawv koob ntawm no thiab. Tus txiv hauj sam thiaj li hais kiag rau tub ntsuag tias txoj ntawm no mas yog ib txoj txuj ci khawv koob ntaus nrig, yog ib txoj txuj ci khawv koob uas zoo heev li. Yog koj kawm tau txoj ntawm no lawm, koj ntaus rau leej twg lawm, ces ua rau lawv lub cev mas yeej tawg nrov poog, ho ua rau ntshav mas ntws si los mus xwb ntag. Tus txiv hauj sam txawm tau qhia nws txog txoj txuj ci khawv koob ntawm no, tiam sis txoj txuj ci khawv koob ntawm no yuav tsum tau siv cov qe hlau me me luaj li ntiv tes xwb. Yog ntaus lawm yuav tsum tau siv cov qe hlau no los zuaj rau hauv yus lub xib teg tso, mam li txheev yus zaj khawv koob los mus tshuab rau lub xib teg ntawm no, kom cov txuj ci khawv koob ntawm no muaj zog thiab yuav tsum muaj hwj chim, thiaj li ntaus mus deb thiab ntaus raug tus yeeb ncuab lawm, ces ua rau tus yeeb ncuab yuav tsum siav tshuab rho xwb ntag. Xab Xeeb Tuam twb tau kawm tej txuj ci khawv koob no los mus txwm nkaus ib lub hlis rau tom qab thiab. Xab Xeeb Tuam kawm tau txhua tsav txhua yam khawv koob los ntawm tus txiv hauj sam no lawm lauj. Xab Xeeb Tuam thiaj li hais rau tus txiv hauj sam no tias, Txiv hauj sam, tam sim no kuv yeej kawm koj tej txuj ci khawv koob ntau tsav ntau yam lawm, uas tshuav yam twg koj tseem tsis tau qhia rau kuv thiab? Tus txiv hauj sam thiaj li hais kiag rau Xab Xeeb Tuam hais tias, Me tub, koj raws kuv qab, hnub no kuv yuav coj koj mus saib ib yam dab tsi. Tus txiv hauj sam thiaj li tau coj Xab Xeeb Tuam nce nrog puag saum hauv tsua. Tus txiv hauj sam nkawd thiaj li mus txog ntua rau puag pem ib lub qhov tsua qhuav qhuav kawg nkaus. Ua cas tus txiv hauj sam mus txog ntua rau pem, muaj ib rab ntaj rhais nyob rau ntawm ib sab qhov tsua rau ntawd. Tus txiv hauj sam thiaj li hais kiag rau Xab Xeeb Tuam hais tias, Me tub, rab ntaj no puag thaum ub yog ib tug thawj tub rog Suav rab ntaj. mas yog ib rab ntaj tooj ntaj hlau uas khov thiab muaj hwj chim heev li. Thaum koj tuav rab ntaj no lawm koj nplawm raug cov ntaj rog rig xwb, ces yuav ua rau lawv cov ntaj mas dam tag, thiab yuav ua rau lawv cov ntaj mas tu tus yees xwb ntag. Tiam sis rab ntaj ntawm no yog ib rab ntaj noj ntshav na. Nyob rau tej hnub zoo caij zoo nyoog koj pom rab ntaj ntawm no ntsuab xiab tuaj mus lawm, ces txhais tau tias rab ntaj ntawm no yuav noj ntshav. Koj hlais koj ib qho ntshav coj los mus tso tim nrog rab ntaj no, mas rab ntaj no thiab koj lub cev yuav zoo yam li tib tug neeg, nws yuav tiv thaiv koj zoo heev. Tiam sis kuv tseem tshuav ib qho khoom tseem ceeb heev uas yuav muab rau koj. Qhov no yog kuv qhov txuj ua kawg nkaus lawm. Tus txiv hauj sam thiaj li taug kiag rau tom ntej thau kiag rau sab tid los mus, tau tib tug pas ntev nkaus thaj tsam li ib dos ntau yuav txog ob dos ntawd ntag. Nyob rau ib tog mas muaj ib tog dub dub, ho ib tog liab liab, tus pas mas txaij nraug zees cuag daim tawv tsov xwb. Thaum no tus txiv hauj sam thiaj li hais kiag rau Xab Xeeb Tuam hais tias, Me tub, kuv qhov txuj kawg nkaus ces yog qhov ntawm no ntag. Lub sij hawm thaum no Xab Xeeb Tuam thiaj txawm hais kiag rau txiv hauj sam hais tias, Txiv hauj sam, es qhov txuj ntawm ko kawg nkaus ntawm ko yog tib tug nyuag pas zoo li tus cwj me ko xwb, es yuav siv tau dab tsi? Tus txiv hauj sam thiaj li hais kiag rau Xab Xeeb Tuam hais tias, Me tub, qhov no yog ib qhov txuj uas zoo heev, kuv twb ceev thiab khaws los mus ntev heev lawm. Tus pas ntawm no koj ntsia zoo li no, ntxim yog ib tug pas rog rig xwb, tiam sis qhov tseeb yog ib tug pas hwj huaj uas muaj peev xwm heev, yog ib tug pas uas tuaj yeem tsa tau neeg sawv thiab ua tau neeg tuag tib si. Tog dub ntawm no ces yog tog ua neeg tuag, tog liab ntawm no ces yog tog tsa kom neeg sawv ntag. Thaum hais tag nrho li no xwb ces txawm ua rau Xab Xeeb Tuam xav hais tias tus txiv hauj sam no lam hais dhau lawm. Ib tug neeg tuag lawm yeej tsa tsis tau sawv li, thiab ib tug neeg uas yeej tsis tau tuag mas yeej ua tsis tuag li ntag. Thaum no tus txiv hauj sam twb twv tau lawm, tus txiv hauj sam thiaj txawm hais tias, Tsis txhob maj ntseeg tej yam uas koj tsis tau pom, thiab tsis txhob maj saib tsis taus tej yam uas koj yeej tsis tau ntsib dua kiag li. Yog thaum koj pom qhov tseeb lawm, mas yuav ua rau koj txaus siab heev li. Tus txiv hauj sam thiaj li nqa tus cwj mem ntawm no los yog hais tias tus pas ntoo ntev nkaus ob dos los ib dos ntau ntawm no, nkawd thiaj li taug kev los mus txog ntua rau puag nram lub vaj hauj sam. Tus txiv hauj sam thiaj li hais kiag rau Xab Xeeb Tuam hais tias, Me tub, yog koj xav paub qhov tseeb, koj nyob rau tom ko kuv mam li sim rau koj saib na. Tus txiv hauj sam txheev kiag ib zaj txuj ci khawv koob tshuab tag nrho rau tus pas ntawm no, cia li taw kiag los rau Xab Xeeb Tuam, muab tog dub taw kiag los rau Xab Xeeb Tuam ntag. Ua cas Xab Xeeb Tuam lub cev tsaug tag nrho, zoo li muaj ib co pa dub nciab nkag plaws rau Xab Xeeb Tuam, ces ua rau Xab Xeeb Tuam lub cev tsaug tag nrho, Xab Xeeb Tuam tes taw muag li muag luav ntog nrov toog rau hauv av, ces yeej cuag li Xab Xeeb Tuam tuag li lawm ntag lawm na. Tiam sis tus txiv hauj sam rov txheev kiag ib zaj txuj ci khawv koob, muab kiag tog liab los mus tsa kiag Xab Xeeb Tuam sawv. Ua cas Xab Xeeb Tuam rov qab sawv ntse ntsoos li qub, nws rov hnov nws ib ce mas muaj zog npaum li qub tuaj. Thaum no Xab Xeeb Tuam thiaj li paub tias, Ub, muaj tseeb tiag li tus txiv hauj sam no hais tiag lauj. Tus pas ntawm no yog ib tug pas dab tsi? Yog vim li cas yuav muaj txuj ci khawv koob zoo npaum li no? Tus txiv hauj sam no thiaj txawm hais tias, Kuv tej txuj tej ci, kuv puav leej qhia rau koj txhua nrho lawm, koj los twb tau rab ntaj thawj tub rog ntawm ko lawm thiab. Yog li no kuv yuav muab tus pas cwj mem ntawm no rau koj, koj khaws cia kom zoo cia na. Ib hnub tom ntej no koj yeej yuav tsum tau siv xwb xwb li os. Tiam sis txoj txuj ci khawv koob no tsis zoo lam siv heev heev rau lwm leej lwm tus na, thiab kom koj nco ntsoov hais tias tsuas siv tau rau tus yeeb ncuab nkaus xwb. Koj siv tau rau tej tus neeg uas yog koj tej kwv tej tij, mas koj yuav muaj kev tu siab tom qab na. Thaum no Xab Xeeb Tuam thiaj txawm hais tias, Ua li ntawd los mas. Ces tus txiv hauj sam no txawm pib qhia nws cov txuj ci khawv koob uas siv tus cwj mem los yog tus pas ntawm no los tau kiag ntshe thaj tsam ib tog hli rau tom qab no xwb, ces Xab Xeeb Tuam twb kawm tau zoo heev thiab nws nco tau zoo heev lawm. Vim nws yog ib tug neeg uas xav txawj li luag, xav muaj txuj muaj peev xwm, es nyob rau lub ntiaj teb no thiaj li yuav tsis muaj leej twg los mus tsim txom tau yus thiab saib tsis taus yus. Xab Xeeb Tuam mas rau siab ntso kawm tsis hais nruab hnub los yog hmo ntuj, nws yeej rau siab ntso kom nws txawj, rau siab ntso kom nws paub li luag. Ces lub sij hawm caij nyoog twb tau dhau los mus tau thaj tsam ob peb hnub rau tom qab no ntxiv thiab. Ua cas ib tag kis thaum sawv ntxov nyob rau nag hmo ntawd ces tus txiv hauj sam yeej hais rau Xab Xeeb Tuam tias, Me tub, kuv cov txuj cov ci kuv muab tag rau koj, kuv cov dab txuj ci khawv koob puas yam tsav muab tag rau koj lawm. Tiam sis kuv cov txuj ci khawv koob ntawd muaj qhov zoo kuj muaj qhov phem thiab. Nyob rau txhua lub hli txog hnub xiab 15 ntawd, mas koj yuav tsum nrhiav kom tau ib tej ntshav. Tej ntshav ntawm no yog tus tsiaj dab tsi los kav liam, koj nrhiav kom tau tej ntshav ntawm no, ces koj muab tej ntshav ntawm no coj los mus haus na. Txhua hnub xiab 15 thaum ib tag hmo ntawd, koj muab tej ntshav ntawm no haus coj los mus yug koj cov khawv koob nyob rau hauv koj lub cev, mas koj lub cev thiaj li tsis qhuav. Yog hais tias koj tsis muab tej ntshav coj los mus yug koj lub cev, ces tom ntej no cov khawv koob no yuav siv koj cov ntshav los mus yug lawm, ces koj yuav tsis muaj dag muaj zog, koj lub zog yuav tsis tuaj na. Xab Xeeb Tuam thiaj txawm hais tias, Ua li ntawd mas xib hwb. Ces nkawd txawm sib tham nyob los rau hmo no tag kis kaj ntug sawv ntxov ntawd xwb, ua cas Xab Xeeb Tuam txawm cia li tsim los, ub, lub vas hauj sam ntawd mas nphau nphau, ho nroj tsuag mas loj li loj lawm xwb lauj. Xab Xeeb Tuam mam li saib ua cas txawv nag hmo ntawd nag hmo tseem du du ua cas hnub no yuav loj tas npaum no. Nws mam li saib kiag rau pem toj no ua cas tib pawg pob txha nyob rau pem. Pawg pob txha ntawd yog nyob kiag ntawm tus txiv hauj sam ntawm qhov qub chaw ntawd ntag. Xab Xeeb Tuam thiaj li xav tias, Ub, xyov yog kuv kawm txuj kawm ci li cas tiag lauj. Ua cas tag kis sawv ntxov no lub vas hauj sam no ntoo yuav loj npaum li no thiab yuav fab npaum li no. Es tus txiv hauj sam ntawd ho yog tib pawg pob txha xwb. Xab Xeeb Tuam thiaj li tau khiav tawm ntawm thaj chaw no. Nws kuj xuas zoj ua cas rab ntaj kuj nyob ntawm nws ib sab, ho tus cwj ntawd kuj nyob ntawm nws ib sab thiab. Nws thiaj li nqa kiag tus pas ntawd los yog tus cwj mem ntawd ntsaws kiag rau nws plab tsho. Nws thiaj li nqa hlo rab ntaj thiaj mam li taug kev tawm ntawm thaj chaw no los mus. Nws mam li nrhiav txoj ncauj kab ncauj ke los mus, ces twb yog nyuaj kawg nkaus. Nws twb tsis pom tej pas uas nws tuam tshiab tshiab ntawd li lawm. Nws thiaj li ua tiag nqis cov roob zeb roob tsua no, nws mam li taug taug kev los mus tshaib tshaib nws plab. Nws thiaj li poob los mus txog rau puag nraum roob no. Nws thiaj txawm taug kev los mus txog rau puag nram ib lub zos Suav. Thaum nws los poob nthav rau puag nram lub zos Suav no, ces niam txiv pej xeem Suav pom hais tias nws yog Hmoob. Niam txiv pej xeem Suav txawm cia li tsis kam zaub kam mov rau nws noj li. Nws txawm npau taws thiab chim siab heev. Thaum nws kawm nws tej txuj no tag ces nws lub siab los kub heev lawm. Thaum ob niam txiv no tseem cem cem nws, nws cia li muab kiag nws tus cwj ntawd tshuab kiag ib pas khawv koob los taw nkaus tus leej txiv, ces ua rau tus leej txiv cia li nkaug nris rau hauv av, tus leej txiv cia li tuag kiag li lawm. Thaum no ces Xab Xeeb Tuam thiaj li taug kev nram nroos ncaj nraim thaj chaw no rov qab mus. Thaum no tus leej niam pom dheev hais tias tus leej txiv cia li nkaug nris rau hauv av, ces tus leej niam thiaj li qw ntuj qw teb qw teb qw chaw, ces lawv mam li khiav nram nroos tuaj mus caum tus Xab Xeeb Tuam no. Tiam sis ua cas xyov Xab Xeeb Tuam khiav rau qhov twg li lawm, yeej tsis pom Xab Xeeb Tuam li lawm. Ua rau cov Suav mas ceeb tag nrho. Lawv mam li noog ces tus leej niam no mam li qhia hais tias tus tub Hmoob ntawm no tau muab ib tug pas ntev ntev thaj tsam li ib do ntawd, ib do ntau me ntsis ntawd, los mus taw tus leej txiv ces tus leej txiv cia li tuag lawm xwb. Thaum no lawv mam li nrhiav Xab Xeeb Tuam los yeej nrhiav tsis tau li lawm. Ces Xab Xeeb Tuam txawm khiav mus nyob rau pem hav zoov, nws kuj ntshai cov Suav tsam Suav yuav tuaj tua nws thiab. Ces nws txawm mus nyob nyob ib pliag twb tav su dua rau puag pem hav zoov lawm. Thaum no nws mam li xav txog nws tus hluas nkauj uas yog Nkauj Yim Teej. Nws chim chim siab mus npau taws, nws thiaj li npaj taug kev nram nroos tuaj mus rau puag nraum txiv huab tais los yog hais tias rau puag nraum thawj tswv nroog Lwm Hwj Kuab lawv lub zej lub zos lub teb lub chaw lawm lauj. Thaum no mas nws ev ib rab ntaj thiab nqa nws tus cwj mem ntawm no, thiab nws tseem khuam ib lub hnab nqa nws tej txuj tej ci tej khawv koob ib puas yam tsav tso rau hauv. Zaum no mas nws txuj loj heev li lawm thiab nws muaj peev xwm kawg nkaus li. Yog li no nws txawm taug ib txoj kev ti ti tsis tshua loj, ob sab pob tsuas sawv ob sab. Txoj kev no yog ib txoj kev uas tib neeg taug kev los mus rau puag Suav Tuam Tshoj thiab yuav hla los mus rau Hmoob teb Hmoob chaw ntawd. Ces txoj kev no los yeej cab nyuj cab twm cab nees los mus du lwb lug, ho nyuj thiab nees tsuj tsuj mas av qeej qees txij hauv caug. Xab Xeeb Tuam txawm los txog ntua rau no ua cas hnov rau puag saum ob lub hauv tsua saud mas nrov nqag to ho zoo li swb zig ziag zig ziag rau pem rau nrad. Cuag li nyob rau saum hauv tsua saud mas cov pob zeb pob tsuas saud yeej yuav tsum poob los mus xwb xwb li. Xab Xeeb Tuam txawm saib saib tuaj mus no ua cas pom ib co neeg hnav ib ce khaub ncaws dub dub looj ntsej muag tib si, Lawv ces cia li swb nrov ziag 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 rau pem rau nrad los poob nrov tib toog rau sab hauv thaiv nkaus Xab Xeeb Tuam hauv ntej, thiab nyob kiag rau nram Xab Xeeb Tuam qub qab. Thaum no cov neeg ntawm no, Xab Xeeb Tuam paub tias yog ib cov neeg phem nyob rau yam kev yam ncua ntag. Xab Xeeb Tuam thiaj txawm hais kiag rau lawv tias, Nej yog leej twg? Nej xav tau dab tsi? Lawv thiaj txawm hais kiag rau Xab Xeeb Tuam hais tias, Koj cia li muab koj cov nyiaj cov txiaj los tam sim no, yog tsis li ntawd ces koj yeej kawg tuag xwb. Xab Xeeb Tuam thiaj txawm hais kiag rau cov neeg ntawm no hais tias, Au, qhov tseeb tiag ces nej txawm yog ib cov neeg phem tua neeg npog nroj ntsuab yam kev yam ncua ntag los sav. Nej cov nyuag neeg ntawm ko tseem muaj dag muaj zog, ua cas tsis mus khwv noj khwv haus, tseem yuav xav tau lub siab phem los mus ua phem li no rau lwm leej lwm tus thiab? Cia hnub no kuv mam li qhuab qhia nej saib. Thaum no ces Xab Xeeb Tuam txawm cia li nyem kiag nws lub nrig, txawm cia li muab kiag tau peb lub dab tsi liab liab tso rau hauv nws lub nrig zoo li peb lub qe hlau tooj daj tooj liab ntawd ntag. Ua cas peb tug neeg phem txawm cia li khiav loo tod los mus. Thaum no ces txawm cia li pom Xab Xeeb Tuam tshuab tib pa nyem kiag peb lub qe hlau ntawm no rau hauv nws lub xib teg. Nws zuag zog tom no teb xwb ces ua cas tawg nrov poog ntawm peb tug ntawd lub hauv siab ua rau lawv cia li ya ib tis, ntshe muaj thaj tsam li tsib rau ruam deb rau puag pem toj nrov toog rau sab pem ua nws pa av ncho pa lug nrov tib toog los vau ib tsuag rau hauv. Muaj li ob peb tug cia li khiav sab nrad los mus ces Xab Xeeb Tuam tshuab tib pa khawv koob rau nws lub nrig, cia li ntaus tib nrig ntawm av no los mus rau av tawg txua cov hmoov av mas ya zom pes lawm tuaj mus tsoo lawv thiab cov hmoov av no tuaj mus raug lawv mas teb cuag mus nkaus li cov hmoov ntse ntse tuaj mus nkag kiag rau hauv lawv lub cev, ua rau lawv cia li vau nrov tib toog rau sab nram ntej ces lawv cia li ntuav ntuav ntshav. Xab Xeeb Tuam cia li rho hlo Xab Xeeb Tuam rab ntaj ya plaws tuaj mus xa tib ntaj ib tug ntaj tug ntaj tug ua nws cov Suav no tuag tag nrho rau ntawm no. Cov neeg phem no tuag tag nrho muaj li rau xya leej ntawm no tsis dim ib tug kiag li. Thaum zoo li no ces nws txawm cia li taug kev thiab tawm kiag ntawm thaj chaw no los mus. Ces nws txawm cia li ncaj nraim mus rau puag nraum yawm av tswv nroog uas yog Lwm Hwj Kuab lawv lub zos lawm lauj. Ces nyob kiag los rau hnub no na, ho zoo caij zoo nyoog hnub no Tub Ntxoov Kav thiab ob niam txiv uas yog Xaiv Npis nkawd, lawv txawm tuaj rau puag nraum zej zog Hmoob, tuaj rau puag nraum zos Suav. Mas nyob li hnub no no mas ob niam txiv Xaiv Npis kuj tau mus ntiav Tub Ntxoov Kav thiab thov Tub Ntxoov Kav, vim nkawd muaj ib co nyuj coob heev yuav coj mus muag rau puag nraum Suav Tuam Tshoj, tiam sis ob niam txiv no los kuj tsis txawj txuj txawj ci dab tsi li. Nkawd thiaj li xav mus thov Tub Ntxoov Kav kom Tub Ntxoov Kav ho ua nkawd luag thiab pab coj hauv kab hauv kev, nkawd yuav coj nkawd cov nyuj cov twm no coj mus muag rau puag nraum Suav, es saib ho puas tau me ntsis nyiaj me ntsis txiaj no. Ces lub sij hawm thaum no ob niam txiv Xaiv Npis no thiaj li tau mus thov Tub Ntxoov Kav. Nkawd txawm thov tas zog Tub Ntxoov Kav ua tsis tau li cas, ces Tub Ntxoov Kav thiaj li npaj zoj zeeg nws tus kheej thiab nrog ob niam txiv Xaiv Npis no tuaj. Lawv twb tuaj tau peb hnub lawm, ces lawv thiaj li tuaj txog kiag rau ntawm thaj chaw uas Xab Xeeb Tuam tau muab cov neeg no tua tuag ua pawg ua lug no. Tub Ntxoov Kav ua ntej hlo ob niam txiv cab nyuj cab nees lawv qab. Tub Ntxoov Kav thiaj li tsa kiag nws sab tes thiab hais kiag ob niam txiv no hais tias, Peb tos tso, zoo li nyob rau ntawm no nyuam qhuav muaj neeg sib ntaus sib tua tshiab tshiab no xwb ntag, ntxim yuav tau ib tav su no xwb. Tub Ntxoov Kav thiaj li mus saib cov neeg tuag ntawd ces tuag tag tsis seem ib tug li lawm. Ntshav mas txuas ntso, Tub Ntxoov Kav saib kiag rau tej hauv siab mas doog dub nciab. Tub Ntxoov Kav saib kiag mas cuag mus nkaus li rho phom tua ntag, teb ploj ntshis rau puag hauv lawm. Tub Ntxoov Kav thiaj li hais ob niam txiv no tias, Tom ntej tod mas muaj neeg sib ntaus sib tua, ntxim li tag kis no sawv ntxov xwb. Mas nyob rau ib cheeb tsam no yeej yuav tsum muaj neeg phem nyob rau yav kev yav ncua li lawm ntag. Mas yog li no peb yuav tau xyuam xim thiab ceev faj tshaj no thiab. Tiam sis neb tsis txhob poob siab, kuv mam li tiv thaiv, es peb tsuas tsuas hla kom dhau ntawm thaj chaw no mus tso. Thaum no Tub Ntxoov Kav thiab ob niam txiv Xaiv Npis lawv thiaj li taug kev nram nroos thiab cab lawv cov nyuj cov twm los mus nkag kis tsua no dhau plaws rau puag tod. Mas ua rau cov nyuj cov nees mas yeej tsis kam mus kiag li. Thaum pom cov neeg nyob rau hauv no ntog pawg lug mas cov nyuj cov nees mas tsis paub hais qhov muag mas ntsuj luj ho ntshai li ntshai xwb. Tub Ntxoov Kav lawv kuj ua tiag los mus dhau ntawm thaj chaw no, lawv mam li mus txog ntua rau puag tom thawj thawj lub zos Suav tod. Ces Tub Ntxoov Kav txawm cia li hnov twb muaj neeg quaj neeg nyiav zos pes zaws rau puag tod lawm. Tub Ntxoov Kav lawv thiaj li tuaj mus txog ntua rau puag tom lub zej zos Suav thawj thawj lub zos tom no. Ces Tub Ntxoov Kav mam li pom ua cas cov Suav mas quaj zom pes zaws thiab sawv daws tuaj sib ntsauv zom pes zaws, pom ib tug leej niam mas quaj kawg nkaus. Tub Ntxoov Kav thiaj li hais kiag rau ob niam txiv Xaiv Npis hais tias, Nej ua ntej cab nyuj cab twm ua ntej rau tod, kuv mus saib seb yog ua li cas cov Suav no yuav quaj tag npaum muaj teeb meem dab tsi. Ob niam txiv Xaiv Npis txawm ua ntej hlo lawm ces Tub Ntxoov Kav txawm ncaj nraim los txog ntua rau nram no. Tub Ntxoov Kav los noog kiag cov Suav no hais tias, Ub, cov kwv tij, yog ua li cas nej yuav mus quaj tag npaum li no, yog muaj teeb meem dab tsi? Thaum no cov Suav tig zog pes zog tuaj mus ntsia Tub Ntxoov Kav, ua cas Tub Ntxoov Kav ho yog tib tug Hmoob thiab, ua rau cov Suav mas ntshai tag. Cov Suav thiaj txawm hais kiag rau Tub Ntxoov Kav hais tias, Ub, twb yog tag kis no sawv ntxov muaj ib tug hluas hnub nyoog thaj tsam li yuav 20 tawm lub xyoo ntawd, txawm los txog ntawm peb no, ces txawm los mus thov niam txiv no mov noj me ntsis no. Tiam sis ob niam txiv no txawm xav tias yog Hmoob xwb ces ob niam txiv no txawm tsis kam no. Ces tus hluas ntawd npau taws thiaj li thau kiag tau hauv nws lub hnab los mus, ces yog tau ib tug pas ntoo ntev nkaus li ib dos ntau ntawd ntag. Cia li los muab los taw lawv tus leej txiv no ces ua rau tus leej txiv no cia li tuag li lawm xwb. Ces tus neeg ntawd txawm cia li khiav thiab tawm ntawm thaj chaw no mus lawm. Thaum lawv hais li ntawd mas ua rau Tub Ntxoov Kav yeej ntseeg tsis tau li. Tub Ntxoov Kav thiaj txawm hais rau lawv hais tias, Ub, tej zaum nej tus neeg ko yeej raug lawv tso dab tos lawm xwb, yeej yuav tsis muaj leej twg yuav muaj peev xwm yuav siv tau ib tug pas coj los taw tau neeg tuag li. Tus leej niam txawm hais rau Tub Ntxoov Kav hais tias, Yeej muaj tseeb, tej lus kuv hais no yeej tsis dag li. Thaum no Tub Ntxoov Kav saib zoj ob niam txiv Xaiv Npis kuj mus deb zog lawm, ces Tub Ntxoov Kav thiaj li taug kev nram nroos thiab caum kiag ob niam txiv Xaiv Npis qab, ncaj nraim mus rau puag tom zos Suav Loj, tom puag tom nroog Suav Loj lawm. Mas nyob rau puag tom lub nroog Suav Loj tom no, muaj ib tug laus pav Suav uas muaj nyiaj nplua nuj kawg nkaus. Nws kuj zoo tas li ib tug tswv nroog uas saib xyuas tag nrho cov niam txiv pej xeem nyob rau hauv lub zej lub zos no thiab. Tus tswv nroog ntawm no lub npe hu ua Thav Loos Tij no. Ces tus laus pav Suav, tus thawj tswv nroog Suav no, uas yog Thav Loos Tij, thiaj li tau yuav ob niam txiv Xaiv Npis no cov nyuj cov twm tag nrho li lawm. Tom qab ntawd ob niam txiv no kuj tau muab nkawd tej nyiaj tej txiaj los mus thauj rau saum cov nees, ces Tub Ntxoov Kav thiab lawv thiaj li tig loo rov qab no. Tiam sis thaum Tub Ntxoov Kav lawv taug kev los mus txog rau puag nraum roob no, uas rhau plaws lub zos Suav no los mus lawm xwb, lawv nyuam qhuav rhau plaws los mus tib pliag ntev loo rau puag nraum ub, tsis paub tias cov no yog cov neeg phem los tsis paub tias yog Thav Loos Tij lawv tso tuaj tua Tub Ntxoov Kav lawm. Txawm cia li muaj li thaj tsam li 12 los 13 leeg ntawd, txawm cia li nkaum zoo zoo tom tej hauv paus xyoob hauv paus ntoo thiab puag saum tej ntsis ntoo. Thaum Tub Ntxoov Kav los mus txog ntua qhov no ua cas hnov nplooj mas zeeg nkaus rau saum ntoo los mus xwb. Tub Ntxoov Kav cheem kiag ob niam txiv no hais tias, Nres tso, zoo li kuv hnov tias muaj ib yam dab tsi txawv txawv lawm. Ob niam txiv no nres kiag xwb ces ua cas Tub Ntxoov Kav nyem kiag Tub Ntxoov Kav lub nrig teb rau saum ib qho ntoo tsaus tsaus saud ua nws poob nrov toog rau sab saud los mus nrov poog rau sab pem. Ua cas yog tib tug Suav ntuav ntuav ntshav nrov toog rau sab pem ces thaum no tawm zos pem rau pem rau nrad los mus vij vog tag nrho Tub Ntxoov Kav thiab ob niam txiv Xaiv Npis no. Ces Tub Ntxoov Kav txawm hais rau cov Suav no hais tias, Nej xav tau dab tsi tiag? Yog vim li cas nej thiaj li xav los tua peb? Cov Suav no thiaj li hais kiag rau Tub Ntxoov Kav lawv hais tias, Yog nej tseem xav muaj txoj sia thiab khiav rov qab mus vaj mus tsev no, cia li txo nej cov nra nyiaj nra kub tam sim no xwb, peb mam li tseg nej txoj sia. Yog tsis li ntawd hnub no nws peb tug nyuag neeg ntawm ko yuav tsis muaj ib tug khiav dim kiag li ntag. Tub Ntxoov Kav thiaj txawm hais tias, Au, qhov tseeb tiag lawm ces nej xav tau peb cov nyiaj cov kub no xwb puas yog? Tau kawg, yog hais tias leej twg muaj peev xwm thiab los muab tau ces cia li nkag los ntag. Thaum no muaj li ob tug tub rog Suav los ob tug yeeb ncuab ntawd neeg phem ntawd cia li khiav kiag sab tod rho nkaus ob rab ntaj, twb los mus tsis tau txog Tub Ntxoov Kav, pom Tub Ntxoov Kav ya plaws saum Tub Ntxoov Kav tus txiv nees teb ntag ua nws ob lub taub hau tu nrho tam sim ntawd ho ntshav mas txua ntso rau hauv av, ua rau cov Suav los yog cov neeg phem ntawm no ces rua rua ncauj xwb. Lawv mam li ya zom pes zos los mus nrog Tub Ntxoov Kav sib ntaus sib tua. Muaj ib tug cia li rho hlo nws rab ntaj nkaug tib teg saum cov ntsis xyoob ya plaws ua nws xyoob mas cov ntsis xyoob saud mas poob zom pes zos los mus tsis tau txog Tub Ntxoov Kav. Teb ua nws tus ntawd pob txha hauv siab dam daws ho nrov toog rau puag nram lub hauv paus xyoob sab nrad lawm, ntsaj ntsaj rau puag nrad lawm xwb. Thaum no cov neeg phem no cia li los mus nrog Tub Ntxoov Kav sib ntaus sib tua. Pom Tub Ntxoov Kav kiv nws rab ntaj los mus hlais cov neeg no ua nws tuag zom pes zaws. Tub Ntxoov Kav ya plaws los mus tswm ob peb teb muaj li ib tug ob tug ntawd tuag kiag ntawm chaw. Tub Ntxoov Kav xa tib nplawg ua nws ob niam txiv Xaiv Npis ob tug txiv nees khiav nrhiav tus yees rau puag pem ub lawm. Tub Ntxoov Kav tuav rawv nws tus txiv nees ntawd thiab caij hlo saum nws tus txiv nees, teb ntiag ya plaws tuaj mus nkaug tib teg ib tug nyob rau saum ib tsob ntoo saud nws poob nrov toog rau sab tom ntej. Tib pliag ntshis ntev loo Tub Ntxoov Kav muab pab Suav phem no los yog pab yeeb ncuab neeg phem ntawm no tuag tuag tag nrho dim los tsuas dim ib tug ob tug lawm xwb. Hnov khiav ris ruag rau puag nram qab kwj ha rau puag nrad mas nrov nqag to lawm xwb. Ho cov raug mob ces ntim ub am rau ntawd ho ntuav zom pes zaws, ntshav mas txuas ntsos rau qhov ntawd xwb. Tub Ntxoov Kav txawm hais li no tias, Leej twg kom nej tuaj mus tua peb? Leej twg yog tus ntiav kom nej tuaj mus tua peb peb tug ntawm no? Ib tug Suav nyob rau ntawd thiaj li hais kiag rau Tub Ntxoov Kav hais tias, Twb yog peb tus thawj tswv nroog Thav Loos Tij ntiav kom peb tuaj tua koj ntag, thiab tua nej nqa kom tau cov nyiaj cov txiaj rov qab ntag. Tub Ntxoov Kav thiaj li hais kiag rau tus Suav ntawm no hais tias, Rov qab mus hais rau nej tus thawj tswv nroog Thav Loos Tij hais tias, yog hais tias nws xav ua neeg zoo ces kom ua neeg zoo thiab ncaj ncees. Yog hais tias nws tsis xav ua neeg zoo lawm, ib hnub tom ntej no kuv yuav tsum rov tuaj ntsib kom tau nej tus thawj tswv nroog Thav Loos Tij xwb na. Ces Tub Ntxoov Kav thiaj li sam plhaw nws tus txiv nees thiab taug kev ncaj nraim los mus rau puag pem no lawm. Tub Ntxoov Kav tus txiv nees khiav tus yees thiab tuaj mus caum tau ob niam txiv nyob rau puag pem no. Ces Tub Ntxoov Kav lawv ho tuaj mus ze kiag thiab tuaj mus poob thav rau puag nraum yawm thawj tswv nroog Lwm Hwj Kuab lub zej lub zos, ces hmo no kuj tsaus lawm ntuj lawm thiab. Thawj thawj lub zos Hmoob uas nyob rau sab Suav Tuam Tshoj no ces yog thawj tswv nroog Lwm Hwj Kuab lub zej lub zos uas yog lub vam meej thiab yog ib lub zej lub zos niam txiv pej xeem nyob coob heev li. Tub Ntxoov Kav lawv thiaj los mus txog ntua rau hauv Lwm Hwj Kuab lub zej lub zos. Tub Ntxoov Kav yeej keev hnov Lwm Hwj Kuab lub koob lub npe dua los lawm. Ces thaum Tub Ntxoov Kav lawv los mus txog ntua rau hauv no, thiaj li mus nrhiav chaw so rau tom ob niam txiv uas nyob rau puag tom nruab nrab zos ze kiag rau Lwm Hwj Kuab lub vaj loog ntag. Hmo no Tub Ntxoov Kav los kuj los nrog ob niam txiv nyob rau hauv no, lawv noj hmo me ntsis tag ces lawv kuj txawm npaj cuag pw lawm. Tiam sis ua cas Tub Ntxoov Kav ntxhov ntxhov siab ho nws nyuab nyuab siab kawg nkaus li. Tub Ntxoov Kav hnov tau hais tias hmo no mas ntxim yuav muaj ib yam dab tsi yuav los mus rau hauv lub zej lub zos no xwb xwb li. Mas nyob li ntawm cov neeg txawj txuj txawj ci, muaj tej yam dab tsi yuav tuaj ua ntej mas lawv yeej paub ua ntej lawm. Muaj tej yam dab tsi nrog huab nrog cua tuaj ua ntej, mas tej txuj tej ci khawv koob yeej qhia yus ua ntej los ua rau yus nyuab nyuab siab lawm. Thaum yus tej txuj ci khawv koob rov los ua rau yus nyuab nyuab siab no, ces yeej muaj tej yam dab tsi yuav tshwm sim sai sai tom ntej no ntag. Hmo no Tub Ntxoov Kav lub siab tsis kaj, ces Tub Ntxoov Kav thiaj li hais rau lawv tias, Hmo no nej kav tsij pw na, zoo li kuv ntxhov siab thiab kuv pw tsis tsaug zog. Ces Tub Ntxoov Kav txawm los mus rauv taws ntawm lub qhov cub thiab Tub Ntxoov Kav tseem nyob nyob tib pliag ntev loo. Ua cas twb los mus rau thaum ib tag hmo dua lawm lawm, cov tub rog nyob rau puag saum cov ntseeg tub rog, ces lawv twb tua cov teeb cov hluav taws nyob rau saud tag lawm, ces nyias twb los npaj mus pw nyias lawm no na. Ua cas Tub Ntxoov Kav txawm zaum zaum ntawm lub qhov rooj ntawd txawm cia li hnov ib co suab los ntawm Tub Ntxoov Kav lub pob ntseg, mas cuag li hnov ib co neeg mas quaj thiab qw zom pes zaws thiab thov kev pab tas zog ntawm Tub Ntxoov Kav lub pob ntseg xwb. Tub Ntxoov Kav pheej hnov zoo li cov suab no mas yeej quaj zom pes zaws rau puag pem vaj loog tuaj. Tub Ntxoov Kav thiaj li xav zoj ub siab tsis kheev thiab, Tub Ntxoov Kav txawm cia li tawm plaws hauv lub tsev tuaj mus no. Ua cas txawm cia li pom ib co tub rog nrog tib tug txiv neej yawg sib ntaus sib tua muaj ceem kawg nkaus li. Hnov suab ntaj suab riam mas nrov nroog diaj, Tub Ntxoov Kav mam li hnov loj zus loj zus nrov zus nrov zus tuaj mus. Ua cas ho tsis yog ib co suab hnov ntawm Tub Ntxoov Kav pob ntseg lawm, tiam sis yog ib co suab uas tau los mus nrog ib tug hluas sib ntaus sib tua. Cov tub rog dhia zom pes zaws tom no muaj plaub tsib leeg tuaj, tus tub hluas tib nrig ua nws ya zom pes zaws nrov tig toog rau puag tim tej tag nrho. Tub Ntxoov Kav saib saib, ub, tus no ntshe ib tug neeg phem lawm tiag lauj. Tub Ntxoov Kav ya plaws sab tom ntej no tuaj, ua cas tus hluas ntawd pom dheev Tub Ntxoov Kav. Tus hluas teb nrig tuaj mus rau Tub Ntxoov Kav, thaum no Tub Ntxoov Kav ntxeev tib teg dhau plaws rau sab tom ntej, teb rau sab tom ntej ua nws ib yav cav ntoo uas lawv coj los mus tum rau qhov ntawd tej tawg rhe ob sab, yav cav ntoo mas ntshis ntoo ya zom pes zaws. Thaum no cov tub rog thiaj li ntaus kiag lub nruas nrov nthi nthi nthoo xwb ces lawv mam li taw tsau kiag los rau cov ntsa yeej tub rog. Cov tub rog Hmoob mam li sawv zom pes zaws tuaj ces lawv twb tuag muaj thaj tsam li xya yim leej cov tub rog nyob rau hauv vaj loog lawm. Thaum no pom tus hluas no teb nrig ua cas lub qhov rooj tawg nrov poog, ua cas tam sim ntawd lub qhov rooj tawg tag nrho hauv cov ntsis ntoo ntawd mas ya zom pes zaws rau pem rau nrad, Tub Ntxoov Kav thaiv kiag rau tom lub qhov rooj no. Tub Ntxoov Kav thiaj li hais kiag rau nws hais tias, Yawg hluas, koj yog leej twg? Yog vim li cas koj yuav los mus tawm tsam thiab tua cov tub rog nyob rau hauv vaj loog no? Ua cas saib kiag nws ob lub qhov muag cig nplaim liab plooj, ob lub qhov muag liab plooj tuaj mus rau Tub Ntxoov Kav. Yawg hluas ntawd tsis hais dab tsi, yawg hluas tib npua hauv yawg hluas lub hnab hauv ua cas ya plaws ob tug thawj tub rog. Yog ob tug dab dub mas dub nciab, ob lub qhov muag liab plooj nqa ob rab ntaj cig nplaim liab plooj ya plaws tuaj mus xa tib ntag Tub Ntxoov Kav hauv siab dhau plaws sab tod. Teb Tub Ntxoov Kav ya ib tis ntsaws tib teg rau tom ntej, ib lub pob zeb rau tom ntej ua nws lub pob zeb mas dam daws ho tawg kiag rau sab tod, Tub Ntxoov Kav nrov toog. Tub Ntxoov Kav rov qab sawv tsees, ua cas ob tug dab dub ntawd txawm cia li mus nrog cov tub rog ntawd sib ntaus sib tua rho ntaj tshab plaws lawm. Tiam sis ob tug dab dub ntawm no tsis tua raug mob rau sab nqaij tawv saum no, nws tua raug mob los rau sab ntsuj plig thiab los raug mob los rau sab nyob rau nruab nrog rau hauv lawm. Ua rau cov tub rog ces ntog zom pes zaws, ob tug dab dub ntawd ob rab ntaj nkaug tuaj mus mas teb tshab plaws cov tub rog hauv siab los mus rau saum nraub qaum ces ua rau cov tub rog cia li ua nrov toog, lawv yeej tsis hnov li lawm xwb. Thaum no Tub Ntxoov Kav thiaj li tshuab tib pas khawv koob nyem kiag nws lub nrig teb ib tug dab dub tawg nrov toog ntawm hauv siab. Ua cas tus dab dub ntawd cia li yaj ntshis ya ib tis rau sab tod dub lug los teb ntag Tub Ntxoov Kav hauv siab dhau plaws rau sab tom ntej thiab. Tub Ntxoov Kav tshuab tib pas khawv koob rau nws lub nrig ya plaws tuaj mus tswm tib teg ib tug dab dub ua cas tawg nrov poog tawm txim liab pes vog yaj ntshis tam sim ntawd lawm. Ua cas tam sim ntawd txawm cia li pom Xab Xeeb Tuam rho kiag tau Xab Xeeb Tuam rab ntaj tuav kiag ntawm nws sab tes, hais kiag rau Tub Ntxoov Kav tias, Kuv saib koj mas ntxim twb tsis yog cov neeg nyob rau hauv no, tiam sis hnub no koj muaj peev xwm los mus tiv thaiv kuv txoj hauv kab hauv kev lawm, koj tsis txhob tu siab rau kuv na. Xab Xeeb Tuam rho hlo Xab Xeeb Tuam rab ntaj tooj ntaj hlau tod ya plaws tuaj mus, Tub Ntxoov Kav tsa hlo Tub Ntxoov Kav rab ntaj los mus thaiv, teb ntag los mus xa ua nws Tub Ntxoov Kav mas thim muaj li ib ruam deb tsis deb tsa taw hlo nrov toog rau sab tom ntej, Tub Ntxoov Kav rov quav nris txheem kiag nws rab ntaj sawv ntse ntsees. Xab Xeeb Tuam sawv tib tug ntse ntsees sab tod hauv lub qhov muag liab ploog tuaj mus rau Tub Ntxoov Kav, Tub Ntxoov Kav thiaj li saib zoj, Ub, tus neeg no ib nrab neej ib nrab dab lawm. Tus neeg no lub cev tseem yog neeg tiam sis cov txuj ci khawv koob yog khawv koob dab. Tus neeg no ib nrab neej ib nrab dab thiab nws cov txuj ci khawv koob muaj zog heev li. Tsis ntev tom ntej no tus neeg no yuav los mus tswj teb kav chaw ntag. Tub Ntxoov Kav thiaj li nyem kiag Tub Ntxoov Kav lub nrig hluav taws ntaus tib lub liab ploog tom ntej teb Xab Xeeb Tuam hauv siab ua nws cuag mus nkaus ib ntshua hluav taws cig nplaim liab ploog dhau plaws xwb, Xab Xeeb Tuam thim muaj li ob ruam yeej tsis ua li cas li. Xab Xeeb Tuam cia li muab kiag nws rab ntaj nkaug tib teg hauv av ua nws tam sim ntawd, ntawm Tub Ntxoov Kav ib sab ntawd tawg nrov toog, av mas tawg txua los mus raug Tub Ntxoov Kav ntsaws tib teg, Tub Ntxoov Kav ya ib tis tsa taw hlo rau tom ntej no. Tam sim ntawd ob tug thawj tub rog uas nyob rau hauv no txawm cia li sawv tsees thiab rho nkawd ob rab ntaj ya plaws tuaj mus nrog Xab Xeeb Tuam sib ntaus sib tua. Tiam sis thaum nkawd txav los mus ze zog Xab Xeeb Tuam, pom Xab Xeeb Tuam ntxi kiag nws kaus hniav mas liab ploog, ob lub qhov muag liab ploog, Xab Xeeb Tuam cia li rho nkaus nws ob lub nrig tswm tuaj mus tib teg thooj txhij tam sim ntawd ua rau Lwm Thawj Xeeb thiab Lis Tuam Xeeb nkawd pom dheev yog Xab Xeeb Tuam tiam sis zoo li ib tug dab noj nyoog hauv txiav lawm. Nkawd thiaj li muab nkawd ob rab ntaj tshem kiag ces tam sim ntawd ob lub nrig teb ua nws Lwm Thawj Xeeb thiab Lis Tuam Xeeb nkawd ces ya ib tis deb tsis deb ntsaws tib teg ua nws yawm thawj tswv nroog Lwm Hwj Kuab lub nroog, lub tsev ua nws tawg txua ib sab rau tom ntej av deeg diaj ua rau cov tub rog nyob rau saud rho lawv cov ntaj cov riam zom pes zom los mus. Twb tsis tau txog Xab Xeeb Tuam, ua cas pom Xab Xeeb Tuam txawm cia li tsawv nkaus tau ib co dab tsi zoo li ib co qe hlau nyob rau hauv nws lub hnab, ntaus tib teg ua nws cov tub rog Hmoob ntawd ces ntshav txuas ntso tuag pawg lug rau hauv. Tib pliag ntshis ntev loo xwb twb tuag txog 10 tawm tus tub rog lawm. Tub Ntxoov Kav thiaj li txheev kiag ib zaj txuj ci khawv koob tshuab tib pas rau nws lub nrig hluav taws ya plaws tuaj mus ntaus tib teg ua nws Xab Xeeb Tuam lub hauv siab tawm txim liab pes vog cig plaws, Xab Xeeb Tuam thim kiag ob peb ruam rau tom ntej. Xab Xeeb Tuam tshuab tib pas tod khawv koob tod tuaj mas tsw lwj tsw nyoos ntxiag tuaj mus rau Tub Ntxoov Kav. Ua cas cuag mus nkaus li ib co xib xub hmuv los mus ntsij ntsij ntshuaj ntshuaj rau Tub Ntxoov Kav hauv siab ua rau Tub Ntxoov Kav ya ib tis ntshe ntxeev muaj li ob peb ruam nrov toog rau sab tom no. Tub Ntxoov Kav tej hauv siab mas mob luj qawv, ho Tub Ntxoov Kav hnov sov so ntawm Tub Ntxoov Kav qhov ntswg los mus ua cas Tub Ntxoov Kav txawm cia li pom ntshav ntswg ntws si lawm ntag. Thaum no ces tus thawj tswv nroog uas yog Lwm Hwj Kuab thiab nws poj niam yau nkawd mam li tawm plaws tuaj cov tub rog, coob tsis coob. Thaum no hnov ob tug thawj tub rog tias nej cia li tiv thaiv Lwm Hwj Kuab thiab nws poj niam nkawd tam sim no. Ua cas tam sim ntawd Xab Xeeb Tuam txawm cia li nam zog thiab los mus ze zog rau yawm thawj tswv nroog Lwm Hwj Kuab. Thaum no mas tsis paub hais Xab Xeeb Tuam lub ntsej muag mas liab ploog, ob lub qhov muag liab ploog, ho cov kaus hniav mas ntse ntse tuaj lawm ntag. Thaum no Xab Xeeb Tuam thiaj li hais kiag rau Lwm Hwj Kuab hais tias, Lwm Hwj Kuab, koj nim saib tsis taus kuv kiag li yog? Koj muab kuv tus hluas nkauj coj mus yuav ua poj niam lawm, hnub no kuv yuav los yuav koj txoj sia rov qab ntag. Lwm Hwj Kuab thiaj li txhij kiag rau cov tub rog tias, Cov tub rog, nej cia li tua tus dab ntawm no tam sim no. Muaj ob tug tub rog khiav kiag tus yees tom no los mus twb tsis tau txog. Ua cas Xab Xeeb Tuam cev kiag nws ob sab tes tsawv nkaus ob tug tub rog no ob lub caj dab nqa hlo rau saud tib zuag ua nws qab caj pas tawg tag nrho. Ob tug tub rog tuag kiag tam sim ntawd. Thaum no Tub Ntxoov Kav mam li sawv tsees tib tug ntshav ntswg ntws si los mus tshuab tib pas khawv koob tom kiag Tub Ntxoov Kav tus ntiv tes, tso kiag tau peb tee ntshav, so kiag Tub Ntxoov Kav rab ntaj, ua rau Tub Ntxoov Kav rab ntaj mas ntsuab xiab cig nplaim liab ploog. Tub Ntxoov Kav ya plaws tom no los mus nrog Xab Xeeb Tuam sib ntaus sib tua. Mas tsis paub hais Xab Xeeb Tuam cov txuj ci muaj zog heev, ob rab ntaj los mus sib tim mas tawm txim liab pes vog cuag mus nkaus lub vaj loog deeg daws xwb. Tub Ntxoov Kav thiaj li tswm tib teg teb Xab Xeeb Tuam hauv siab ua nws Xab Xeeb Tuam ya ib tis rov toog rau tim tus ntsa yeej tub rog ua nws pom cov pob zeb mas poob zom pes sab saud los mus Tub Ntxoov Kav ntaus tib nrig teb tus yees tim no los mus Xab Xeeb Tuam maim tib teg dhau plaws teb tus ntsa yeej tub rog ntawd ua nws nrwb pleb nrees ho nrov deeg ntiag ua nws cov tub rog nyob rau saud co qe txoog yuav luag poob ntag. Xab Xeeb Tuam thiaj li paub tias, Ub, tus neeg ntawm no cov txuj ci khawv koob los yeej siab kawg nkaus li thiab. Xav tsis txog tias tseem muaj ib tug neeg cov txuj ci zoo npaum li no thiab. Xab Xeeb Tuam thiaj li tshuab tib pas khawv koob ua cas tam sim ntawd ya plaws ob tug dab tsi dub nciab teb Tub Ntxoov Kav hauv siab ces tsis pom. Tub Ntxoov Kav mas ya ib tis ho ko taw npleem tag nrho ho Tub Ntxoov Kav nrov toj nrov toog rau sab tom ntej no Tub Ntxoov Kav sab tsawv lawm ntag. Ua cas ob tug dub nciab ntawm no mas yuj pes viag rau pem rau nrad, Tub Ntxoov Kav tib npuag Tub Ntxoov Kav ob tug nyuj ciab ya plaws tuaj mus, teb ob tug dub nciab ntawd poob nrov pij pauj rau hauv av, ua cas nti nti ntag. Xab Xeeb Tuam thiaj li nqus tib pas xwb ua cas ob tug ntawd ya plaws rov qab txawb ntua Xab Xeeb Tuam sab xib teg. Xab Xeeb Tuam thiaj li txheev kiag txuj ci khawv koob tshuab tib pas rau nws lub xib teg. Ua cas Tub Ntxoov Kav ntsia ntsia Xab Xeeb Tuam, Xab Xeeb Tuam tsuab kiag tau ib teg av hauv, cov av nyob rau hauv nws ko taw hauv los mus. Xab Xeeb Tuam tshuab tib pas tib tshuab rau tej av ntawm no xwb ua cas tej av ntawm no ya zom pes tuaj mus cuag mus kwv tib cov hmuv xyoob, hmuv ntoo tuaj mus teb teb cov tub rog ntog zom pes rau sab tom ntej. Ho Tub Ntxoov Kav thim muaj li peb plaub ruam tsa taw hlo. Tub Ntxoov Kav saib kiag ua cas cov hmoov av no zeeg nkaus ntawm Tub Ntxoov Kav cov taw nqaij los mus xwb. Ho cov tub rog ces ntuav ntuav ntshav. Thaum no cov tub rog los mus thaiv yawg tswv nroog Lwm Hwj Kuab ces ua rau cov tub rog mas tsis paub hais ntuav ntshav zom pes zaws thiab sab heev li. Thaum no Lwm Hwj Kuab cov tub rog tuag coob heev lawm lauj. Lwm Hwj Kuab xav zoj tsis tau, Lwm Hwj Kuab npau taws heev. Lwm Hwj Kuab cia li rho hlo Lwm Hwj Kuab rab ntaj teb ntiag ya plaws tom ntej nkaug kiag rau puag saum ntuj los mus xwb ces ua cas Lwm Hwj Kuab saib zoj ob tug dab tsi dub nciab tawm plaws sab tom Xab Xeeb Tuam tod los mus teb Lwm Hwj Kuab ua nws. Lwm Hwj Kuab ya ib tis los mus ntsawm tus ntsa yeej tub rog teb ua nws Lwm Hwj Kuab cia li vau nrov toog los nrov toog rau hauv av ua nws Lwm Hwj Kuab ntuav ntuav ntshav. Lwm Hwj Kuab thiaj li hais kiag rau Xab Xeeb Tuam hais tias, Xab Xeeb Tuam, yog vim li cas koj yuav kawm ib co txuj ci txawv tas npaum li no li? Xab Xeeb Tuam hais tib tug mas qhov muag liab ploog tuaj mus rau Lwm Hwj Kuab hais tias, Koj tus Lwm Hwj Kuab ntawm ko yuav tsum tuag xwb. Koj tus Lwm Hwj Kuab ntawm ko yuav tsum tsis muaj txoj sia nyob li ntag. Thaum no Tub Ntxoov Kav thiaj li txheev tsuaj tsuag ib zaj txuj ci khawv koob thau kiag tau Tub Ntxoov Kav cov dej zaj tsuag tag nrho rau Tub Ntxoov Kav rab ntaj tsa hlo rau puag saum ntuj ua cas xob nroo nti ntwg. Ua cas Tub Ntxoov Kav cia li ya plaws xa tib ntaj los mus rau Xab Xeeb Tuam, Xab Xeeb Tuam tsa hlo nws rab ntaj los mus thaiv teb tawm txim liab pes vog. Xab Xeeb Tuam nres nroos qhov qub ua rau Tub Ntxoov Kav thim zog ob peb ruam tsa taw hlo rau sab tom ntej no. Tub Ntxoov Kav muab kiag nws rab ntaj txheem nkaus hauv av ua rau Tub Ntxoov Kav rov sawv ntseg ntsees. Tub Ntxoov Kav thiaj li xav zoj tias, Tus Xab Xeeb Tuam no cov txuj ci khawv koob mas yog ib co txuj ci khawv koob dab uas qub heev li lawm thiab ntau pua xyoo dhau los. Cov txuj ci khawv koob no twb ploj los mus tau ntau pua xyoo lawm. Yog vim li cas Xab Xeeb Tuam tseem tau cov txuj ci khawv koob dab uas txaus ntshai ntawm no thiab? Thaum no Xab Xeeb Tuam thiaj li txheev kiag tib zaj khawv koob, muab kiag tau ib co ntshav tom kiag ntawm Xab Xeeb Tuam tus ntiv tes, muab kiag tau peb tee ntshav pleev kiag tau Xab Xeeb Tuam rab ntaj. Ua cas teb rab mas ntsuab xiab, Xab Xeeb Tuam cia li ya plaws tom tuaj nkaug kiag yawm thawj tswv nroog Lwm Hwj Kuab no. Tub Ntxoov Kav teb npuag nws lub nrig cua tom no ua cas ib lub khaub nceeg cua ya plaws los mus kauv kiag Xab Xeeb Tuam, muab Xab Xeeb Tuam rub rhe los mus nplawm tib teg rau puag tim tus ntsa yeej tub rog teb ua nws. Tus ntsa yeej tub rog co qis txoog Xab Xeeb Tuam ua nrov toog rau hauv av. Xab Xeeb Tuam thiaj li hais kiag rau Tub Ntxoov Kav hais tias, Tej teeb meem no tsis yog koj teeb meem, koj txav kom deb na, yog tsis li ntawd mas koj txhob tu siab tom qab. Tub Ntxoov Kav thiaj li hais kiag rau Xab Xeeb Tuam hais tias, Kuv yeej yuav tsis pub koj tsim plaub tsim ntug kiag li ntag. Koj sim saib koj tus kheej seb koj zoo li cas lawm. Koj ces tsis txawv li ib tug dab ntxwg nyoog noj nyoog haus txias lawm ntag. Koj tsis paub los? Xab Xeeb Tuam thiaj txawm hais tias, Txawm kuv yuav zoo li cas los kuv yuav tsum tua kom tau tus neeg phem tso. Thaum no Tub Ntxoov Kav thiaj txawm hais tias, Tsis tau, tam sim no koj tsis yog tib neeg lawm, koj ib nrab neeg ib nrab dab lawm koj puas paub? Koj txawm yuav tua tau tus thawj tswv nroog ntawm no los koj yeej tsis zoo qhov twg tuaj li. Lub sij hawm thaum zoo li no lauj, Lwm Hwj Kuab yeej ntuav ntshav qhi thiab Lwm Hwj Kuab thiaj li hais kiag rau Xab Xeeb Tuam hais tias, Kuv xav tsis txog hais tias hnub no koj yuav hloov tau mus deb npaum li no lawm. Koj puas paub tias koj tus hluas nkauj kuv lam tau lub cev xwb, kuv yeej tsis tau lub siab. Nws lub siab lub ntsws nyob tag nrho koj lawm. Koj puas paub hais tias kuv los yeej tu siab tsis dua ntawm koj thiab, kuv los yeej muaj txoj kev chim siab tsis tshaj koj thiab. Lub sij hawm thaum no ces Xab Xeeb Tuam thiaj li hais kiag li no rau Lwm Hwj Kuab tias, Tus nyuag Lwm Hwj Kuab ntawm koj, koj xav hais tias koj yuav khiav dim kuv tus Xab Xeeb Tuam ntawm no los? Koj tus nyuag neeg siab phem ntais ntuj lim hiam ntawm koj, qhov kuv zoo li no los twb yeej vim yog koj tus neeg ntawm koj ntag. Ua cas txawm cia li hnov ib lub suab poj niam hais tib lub suab quaj quaj los sab tod tuaj hais tias, Xab Xeeb Tuam, yog ua li cas koj zoo li no lawm? Thaum no Xab Xeeb Tuam txawm cia li tig kiag los mus ntsia no, ua cas txawm cia li pom Nkauj Yim Teej sawv ntseg ntsees, ntshe muaj li tsib rau daj deb ntawm Xab Xeeb Tuam ib sab. Xab Xeeb Tuam thiaj li ua lub kua muag ntws si, tiam sis lub qhov muag mas liag ploog, ho tuav rawv ib rab ntaj ntawm tes ntshav li ntshav xwb. Xab Xeeb Tuam thiaj li hais kiag rau Nkauj Yim Teej hais tias, Nkauj Yim Teej, nyob rau tiam no kuv tsis tau koj, kuv yeej yuav tsis pub kom leej twg tau koj li. Txawm kuv ua neej tuag dab los kuv yeej yuav tsum coj kom tau koj nrog kuv mus. Kuv yuav tsum tua kom tau cov neeg phem. Leej twg los mus thaiv kuv hauv kev, kuv yuav tua kom tuag tag nrho tsis seem ib tug kiag li ntag. Kuv yuav tsis pub leej twg los mus cuam tshuam wb lub neej ntxiv lawm. Kuv yuav coj koj mus nrog kuv nyob ua lub neej sib sib hlub luag ntxhi ntxhi. Yuav tsis pub kom leej twg los mus cuam tshuam tau wb txoj kev hlub ntxiv. Kuv yuav coj koj mus ncig lub ntiaj teb no kom thoob, mus saib daim av no kom txhua. Kuv yuav coj koj mus saib tej paj hmab paj ntoo tawg ntsa thuav rau puag tim tej npoo roob, mus saib tej kab tej noog quaj ya puv lub ntiaj teb no, kom lub ntiaj teb no tsis txhob muaj leej twg los mus txwv txiav tau wb txoj kev hlub lawm. Tiam sis thaum no Nkauj Yim Teej co co hau, Nkauj Yim Teej hais kiag rau Xab Xeeb Tuam tias, Xab Xeeb Tuam, tus neeg kuv hlub, tam sim no koj twb tsis yog tus qub puag thaum ub. Koj sim saib mas, koj tus kheej mas zoo li ib tug tsiaj lawm xwb, koj lub qhov muag liab ploog, koj kaus hniav ntse ntse, ho koj tej rau tes rau taw ntev ntev, koj tseem tuav rawv ib rab ntaj loj ntshav li, yaim ntshav npij npawj zoo li koj. Tam sim no ntshe kuv yuav nrog koj mus tsis tau lawm. Koj tsis yog tus qub puag thaum kuv tseem hlub, koj tsis yog tus qub puag thaum kuv tseem nco lawm. Tam sim no koj saib koj tus kheej tsis txawv li ib tug dab noj nyoog haus txias, tsis txawv li ib tug dab tuag sawv tom qhov ntxa los mus lawm. Ntshe kuv yuav nrog koj mus tsis tau lawm lauj, Xab Xeeb Tuam lauj. Thaum no Xab Xeeb Tuam lub qhov muag liab ploog thiab hais kiag rau Nkauj Yim Teej hais tias, yog kuv tsis tau koj, yeej yuav tsis muaj leej twg tau koj kiag li ntag. Xab Xeeb Tuam ya plaws tod los mus tuav kiag Nkauj Yim Teej no na, ces Tub Ntxoov Kav nyem kiag Tub Ntxoov Kav lub nrig teb Xab Xeeb Tuam ua nws. Xab Xeeb Tuam ya ib tis teb rau tim ib tug ntsa yeej tub rog ua nws Xab Xeeb Tuam vau nrov toog rau hauv ntshav ncauj ntws si ntag. Xab Xeeb Tuam thiaj li hais kiag rau Tub Ntxoov Kav tias, koj heev kawg nkaus yom, kuv tsis tau tawm tsam ib tug neeg yuav heev thiab muaj peev xwm npaum li koj. Tau kawg, hnub no kuv mam li nrog koj sib sim txuj kom kawg dag kawg zog seb koj yuav heev npaum li cas. Xab Xeeb Tuam thiaj li txheev kiag ib zaj txuj ci khawv koob, Xab Xeeb Tuam thiaj li nyem kiag nws ob lub nrig, tshuab ob pas khawv koob rau nws ob lub nrig teb npuag teg sab tod los mus teb tub Ntxoov Kav ya ib tis deb tsis deb nrov toog rau tom ub ua nws thawj tswv nroog Lwm Hwj Kuab lub tsev tawg rhe ib sab, ua rau cov vuas los mus vov saud mas poob tig toog los mus npog zos pes zos rau tub Ntxoov Kav. Tub Ntxoov Kav lub tsho ntuag tag nrho, tub Ntxoov Kav saib kiag hauv siab no ua cas tub Ntxoov Kav hauv siab thiaj txias ntshav, ho tub Ntxoov Kav lub hauv siab mas liab ploog lawm xwb ntag. Thaum no tub Ntxoov Kav xav zoj tias ua cas tsis tau ntsib ib tug neeg yuav muaj peev xwm npaum li no thiab. Tub Ntxoov Kav thiaj li txheev kiag txuj ci khawv koob ya plaws sab tom no ntaus tib nrig hauv av tawg nrov toog ntawm Xab Xeeb Tuam hauv siab, ua rau Xab Xeeb Tuam lub tsho ntuag kiag, tiam sis Xab Xeeb Tuam yeej tsis ua li cas li. Xab Xeeb Tuam cia li ya plaws tod los mus tsawv nkaus tub Ntxoov Kav lub caj dab teb ntiag ya plaws saum tus ntsa tub rog, txawm cia li muab tub Ntxoov Kav yuj tib teg ua nws tub Ntxoov Kav ya ib tis nrov toog rau hauv av ua nws av mas txawm lug Xab Xeeb Tuam tib plhaw saud los mus tsuj tib teg tub Ntxoov Kav no. Tiam sis thaum no tub Ntxoov Kav ho maim thaj thiaj li tib maim rau sab tom ntej teb av txawm lug qawj qees txij hauv caug. Xab Xeeb Tuam ntaus tib nrig rau tub Ntxoov Kav hauv siab thiab ces tub Ntxoov Kav ya ib tis los mus ntsaws tib teg rau ib lub tsev ces thaum no tub Ntxoov Kav lub zog tag nrho ces tub Ntxoov Kav cia li sawv tsis tau li lawm. Xab Xeeb Tuam cia li ya plaws tom ntej no los tib npuag ntawm sab tsev ntawm ua nws lub tsev vau tag nrho los muab tub Ntxoov Kav tais kiag rau hauv lawm. Ces Xab Xeeb Tuam ya ntxiag los mus txog ntua rau tom no tshuav kiag yawm tswv zos Lwm Hwj Kuab thiab tshuav kiag Lwm Hwj Kuab poj niam thiab cov tub rog los mus thaiv zos pes zos tuav ntaj tuav riam zos pes zos. Xab Xeeb Tuam cia li thau kiag tau hauv nws lub hnab los mus, ua cas tau kiag li ib sab no muaj li peb lub ntsiav kws los yog peb lub qe tooj liab, ib sab muaj peb lub qe tooj liab. Xab Xeeb Tuam nqus daj rau ob lub nrig no ntaus thooj txhij tam sim ntawd teb ua nws cov tub rog muaj li xya yim leej nyob rau tom hauv ntej ya tag nrho. Tawg pis poog ntawm lawv hauv siab ua nws ntshav txuas ntsos lawv ces tsa taw zom pes rau sab tod, ua rau lawv cia li ntog pis poog xwb. Thaum no Xab Xeeb Tuam saib zoj ua cas Xab Xeeb Tuam tus hluas nkauj txawm cia li nkaum kiag rau tom yawm tswv zos thawj tswv nroog Lwm Hwj Kuab lub nraub qaum lawm. Xab Xeeb Tuam lub qhov muag cig nplaim liab ploog, ho lub qhov muag mas liab ploog cuag qhov muag dab lawm xwb. Xab Xeeb Tuam tuav rawv nws rab ntaj thiab los mus ze zog ces thaum no Lwm Hwj Kuab tuav rawv Lwm Hwj Kuab rab ntaj. Xab Xeeb Tuam teb nkaug ntaj rau sab tod tuaj, Lwm Hwj Kuab rho hlo nws rab ntaj thaiv nkaus npleem plaws rau sab saum toj, Lwm Hwj Kuab tib ntag Xab Xeeb Tuam lub tsho ntuag kiag, Xab Xeeb Tuam lub cev yeej tsis ua li cas. Xab Xeeb Tuam nyob tib pob ntawd Lwm Hwj Kuab nkaug tib teg Xab Xeeb Tuam ib sab xwb pwg tshab plaws rau sab tod, Xab Xeeb Tuam yeej tsis hnov nroo ib suab li, ntshav mas ntws si tiam sis yeej tsis mob Xab Xeeb Tuam li. Thaum no ces twb yog Xab Xeeb Tuam lub cev no mas ib nrab neeg ib nrab dab, Xab Xeeb Tuam yeej tsis ua li cas li, yeej tsis hnov mob thiab Xab Xeeb Tuam yeej tsis txawj tuag li. Ub, thaum no Xab Xeeb Tuam thiaj li tsawv nkaus Lwm Hwj Kuab, Xab Xeeb Tuam thiaj li xa tib kaug Lwm Hwj Kuab ib sab npab ua nws Lwm Hwj Kuab cov nqaij mas ntuag kiag ntshav mas ntws si los mus. Lwm Hwj Kuab ces txawm cia li qw tib suab tawv tsis tawv, Xab Xeeb Tuam tsawv nkaus Lwm Hwj Kuab ntsej tsho yuj Lwm Hwj Kuab ya ib tis los mus ntsaws tib teg Lwm Hwj Kuab lub tsev, ua nws tawg rhe ib sab tom ntej no thiab ua rau Lwm Hwj Kuab cia li ntog tig toog rau hauv ces cov tub mab tub txib ces los mus thaiv Lwm Hwj Kuab zom pes zaws los tsis txaus, Xab Xeeb Tuam muab ntaus ua nws ya zom pes zaws rau pem rau nrad xwb ces thaum no Xab Xeeb Tuam thiaj li txav los mus ze zog Nkauj Yim Teej. Xab Xeeb Tuam thiaj li hais rau Nkauj Yim Teej hais tias, Nkauj Yim Teej, zoo caij zoo nyoog lawm ntag, koj cia li nrog kuv mus xwb. Yog koj tsis mus cov neeg no tseem muaj ploj muaj tuag coob tshaj no thiab. Nkauj Yim Teej thiaj li hais rau Xab Xeeb Tuam hais tias, Xab Xeeb Tuam, koj tsis yog ib tug neeg li qub lawm, koj yog ib nrab neeg ib nrab dab, koj tseem yog dab noj nyoog haus txias lawm ntag. Yog li no kuv tsis kam nrog koj mus lawm. Koj cia li rov qab lawm xwb, kuv tsis kam nrog koj mus, kuv ua nrog koj ua neej los ntshe koj yeej yuav muab kuv tom noj li. Xab Xeeb Tuam npau taws, Xab Xeeb Tuam thiaj thau kiag tau nws tus cwj mem hauv nws lub hnab los, tuav kiag ntawm nws sab tes thiab hais kiag rau Nkauj Yim Teej hais tias, Tau kawg, koj tsis kam nrog kuv mus los tau kawg. Ces nws thiaj li thau kiag tau nws tus cwj mem hauv nws lub hnab los yog hais tias tus pas ntoo ntes li ib dos ntawd. Nws thiaj los txheev kiag ib zaj txuj ci khawv koob taw kiag tuaj mus rau Nkauj Yim Teej, ua rau Nkauj Yim Teej thiaj li nkaug nris rau hauv av vau nrov toog. Nkauj Yim Teej cia li tsis hnov thiab tsis ua pa lawm, tiam sis lub hauv siab tseem sov sov, tej ntshav tseem khiav yees tsis tau tuag. Tiam sis yog dhau mus ntev zuj zus ces lub cev no maj mam tuag lawm. Ces lub sij hawm thaum zoo li no na, Xab Xeeb Tuam thiaj li tau taug kev rov qab tawm hauv lub vaj loog no mus. Ua ntej thaum Xab Xeeb Tuam yuav tawm mus, Xab Xeeb Tuam txawm hais rau yawm tswv zos Lwm Hwj Kuab hais tias, koj thiab kuv wb yeej tsis tau tag li no kiag li. Tom ntej no kuv yuav tsum muab koj tua pov tseg xwb mas thiaj li tag. Leej twg los mus cuam tshuam kuv txoj hauv kev, tus ntawd yuav tsum tsis muaj txoj sia nyob. Yog li no Xab Xeeb Tuam thiaj li tau tawm hauv lub zos no tsis paub xyov nws mus rau qhov twg li lawm. Ces hmo no cov tub rog mas los txheeb lawv cov neeg ces lawv cov neeg mas twb tuag coob heev, muaj li 10 tawm los mus rau 20 tawm leej ntawd tuag ua pawg ua lug liab ntsha tsuas, hauv siab ntuag tag. Ces thaum no lawv mam li txheeb mus pom Tub Ntxoov Kav ces Tub Ntxoov Kav twb tsaus muag thaum twg lawm. Cov nqaj tsev thiab cov vuas tsev no twb los muab Tub Ntxoov Kav vov tag, lawv mam li coj Tub Ntxoov Kav los txog rau hauv tsev. Lub sij hawm no ces yawm thawj tswv nroog Lwm Hwj Kuab thiaj li hais kiag rau nws cov tub rog tias, ub, tus Xab Xeeb Tuam no cov txuj ci yog txuj ci dab tsi tiag, tsis tau pom dua ib cov txuj ci yuav heev npaum li no li. Lub sij hawm thaum no Tub Ntxoov Kav txawm los pw rau hauv tag kis sawv ntxov, ces Tub Ntxoov Kav mam li tsim los tib tug sab sab. Lwm Hwj Kuab thiaj li nug Tub Ntxoov Kav hais tias, ub, tus txiv hlob, tus kwv tij, koj yog leej twg tuaj qhov twg tuaj? Raws li kuv saib mas koj cov txuj ci yeej zoo kawg nkaus lawm, tiam sis yog vim li cas koj tseem tawm tsam tsis yeej tus neeg phem no thiab? Tub Ntxoov Kav thiaj txawm hais tias tus neeg no cov txuj ci khawv koob zoo heev, nws cov txuj ci khawv koob twb plawv thiab ploj tau ob peb tiam no lawm. Ua cas hnub no nws tseem tau kawm tau cov txuj ci khawv koob zoo npaum li no, mas yog ib co txuj ci khawv koob uas heev kawg nkaus thiab zoo kawg nkaus li. Tiam sis yog ib co txuj ci khawv koob dab nkaus nkaus xwb, tsis ntev ces tus neeg no yuav dhau mus ib tug dab noj nyoog haus txias dab nyoos li lawm, noj roj haus ntshav li lawm. Mas yog li no tus neeg no peb yuav tua tsis txawj tuag, tus neeg no peb tua npaum li cas nws yuav tsis tuag li na. Mas tom ntej no tseem yuav nyuaj lauj, ntshe koj cov niam txiv pej xeem no yeej yuav raug nws tom noj, koj cov niam txiv pej xeem no yeej yuav khiav tsis dim nws txoj kev phem no kiag li. Thaum no Tub Ntxoov Kav thiaj li nug tej teeb meem, ces yawm thawj tswv nroog thawj tswv zos Lwm Hwj Kuab thiaj li tau hais rau Tub Ntxoov Kav tias tej teeb meem no puav leej yog tim kuv nkaus nkaus xwb. Yog kuv tsis ua lub siab phem li no ces yeej tsis tshwm sim muaj tej teeb meem no kiag li. Tim kuv, kuv yuav nws tus hluas nkauj lawm, thiab kuv tseem muab nws tua pov lub dej tshoob mus thiab. Mas kuv yeej xav lawm tias tam sim no tej zaum nws yeej tsis yog neeg lawm, nws yog dab lawm. Tub Ntxoov Kav thiaj li hais kiag tias tus neeg no tam sim no yog ib nrab neeg ib nrab dab lawm na. Tus neeg no cov txuj ci khawv koob zoo heev li, yeej tsis muaj leej twg los mus txov tau nws yam yooj yooj yim kiag li. Yog tsis nrhiav lub tswv yim los mus txov nws, ntshe yuav txov tsis tau nws lawm lauj. Thaum no Tub Ntxoov Kav lawv nyuaj siab kawg nkaus, ces thawj tswv zos tus poj niam Nkauj Yim Teej tam sim no yeej tsis hnov tsis tsim li lawm. Tub Ntxoov Kav thiaj txawm saib tag tus ntsuj tus plig tsis puab cev lawm. Tus dab no coj tau tus ntsuj tus plig lawm na. Ces lub sij hawm no Tub Ntxoov Kav thiaj li hais kiag rau yawm tswv zos Lwm Hwj Kuab hais tias, koj tus poj niam no mas raug tus dab ntawm no coj tus ntsuj tus plig mus lawm. Yeej muaj tseeb li cov Suav ntawd hais tiag, nws muaj ib tug cwj mem uas yog ib tug cwj mem khawv koob dab, ib tug cwj mem no zoo tas li ib tug ntsuj plig dab los coj ntsuj plig hauv neeg lub cev, nws muab taw rau tus neeg twg lawm, ces tus ntsuj plig dab ntawd yeej los mus coj tau yus tus ntsuj plig hauv yus lub cev lawm. Yog li no thiaj li ua rau tus neeg ntawd tuag tiag. Cov niam txiv pej xeem Suav nyob rau puag nraum lub zos Suav Nraud yeej tsis tau dag kuv li. Tam sim no qhov tseem ceeb tshaj plaws, peb yuav tau nrhiav kom tau tus neeg no tso, thiab yuav tsum nrhiav kom tau tus neeg no mas koj poj niam thiaj li yuav zoo rov qab los. Yog nrhiav tsis tau tus neeg no mas koj poj niam yeej kawg tuag lawm xwb. Thaum no ces yawm tswv zos npau taws heev thiaj tau txhij cov tub rog kom lawv sawv daws cia li mus nrhiav seb Xab Xeeb Tuam tus neeg phem no mus rau qhov twg lawm. Thaum no Tub Ntxoov Kav thiaj li cem yawm thawj tswv nroog Lwm Hwj Kuab hais tias, yog tsis tim koj txoj kev los mus txeeb luag teej luag tug los ua yus li li ko, txoj kev los ua phem rau lwm leej lwm tus li ko ces yeej tsis muaj tej teeb meem no kiag li ntag. Tej teeb meem no ces tim koj tus Lwm Hwj Kuab ntawm ko tib leeg nkaus xwb, thiaj li ua rau tus tub ntawm no los mus ib tug neeg phem, ib tug dab noj nyoog haus txias zoo li no. Yog tim koj tus thawj tswv nroog ntawm ko tib leeg xwb ntag. Thaum no Tub Ntxoov Kav thiaj li hais ntxiv tias peb ua neeg nyob, yog thaum yus ua zoo txaus txaus lawm, tiam sis luag tseem saib tsis pom yus txoj kev zoo, luag tseem niaj hnub nrhiav teeb meem ua phem rau yus, mas tus neeg zoo ntawd thaum nws hloov mus ua neeg phem lawm, mas nws yuav phem tau tob thiab yuav phem tau txaus ntshai heev li. Mas tam sim no yuav yog ib qho uas nyuaj kawg nkaus uas peb yuav nrhiav kom tau tus tub ntawm no, thiab coj kom tau koj poj niam tus ntsuj tus plig rov qab los mus puab cev, yeej yog ib qho nyuaj kawg nkaus, kuv tsis paub tias tom ntej no kuv yuav pab tau koj los tsis tau thiab. Ces hnub no Tub Ntxoov Kav thiaj li mas taug kev tawm hauv lub vaj loog no rov qab los hais rau ob niam txiv Xaiv Npis hais tias, kuv tseem muaj hauj lwm ntau heev es kuv yuav ua rau hauv vaj loog no, es neb ob niam txiv kav tsij npaj thiab neb mus tsev ua ntej na, tej zaum tseem ntev kuv thiaj yuav tau rov qab los vaj los tsev. Ob niam txiv Xaiv Npis no thiaj hais rau Tub Ntxoov Kav tias, ua li ntawd mas txiv hlob, ces wb rov qab lawm os. Ob niam txiv Xaiv Npis thiaj li taug kev thiab rov qab mus tsev lawm. Tub Ntxoov Kav lawv thiaj li nyob rau hauv vaj loog. Thaum no Lwm Hwj Kuab thiaj li thov kom Tub Ntxoov Kav pab Lwm Hwj Kuab tawm tsam thiab tua tus xab xeeb tuam ntawm no. Thaum no yawm tswv zos tus poj niam uas yog Nkauj Yim Teej yeej pw rawv saum lub txaj tsis hnov tsis ua pa li lawm, tiam sis lub hauv siab tseem dhia dhia. Ua cas ib hnub dhau zuj zus lub hauv siab yau zuj zus, ib hnub dhau zuj zus lub hauv siab yau zuj zus. Tub Ntxoov Kav lawv mus nrhiav tsis tau tus neeg no li. Tus neeg no mas ceev npaum nkaus li huab npaum nkaus li cua xwb, thiab nws cov txuj ci mas zoo heev li. Cov txuj ci khawv koob dab no yog ib co txuj ci khawv koob dab uas muaj zog muaj peev xwm heev, thiab cov dab khawv koob no tua rau yus sab ntsuj plig thiab tua los rau yus sab nruab nrog nkaus xwb. Yog thaum yuav raug cov txuj ci khawv koob dab no tua lawm, mas yuav raug mob rau sab nruab nrog, yuav ua mob ua nkeeg rau yus, thaum kawg mas yus lub zog yuav qaug zuj zus ntag. Tub Ntxoov Kav thiaj li paub hais tias tus tub no cov txuj ci khawv koob mas tsis dog dig kiag li. Tam sim no mas yeej yog nyuaj kawg nkaus yuav tawm tsam thiab tua kom tau xab xeeb tuam mas yeej yog ib qho uas yeej tsis pom qab hais tias yuav tua tau li cas li. Es yog li no ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, ntu no muab tham los mus tau ntev loo no thiab es ces muab ncua tseg ua ntej txij no tso. Ntu tom ntej no tseem yuav lom zem zoo mloog kawg nkaus li na ib tsoom mloog sawv daws. Vam thiab cia siab tias thaum nej mloog tag los thov kom nej txhua leej txhua tus ho tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb thiab. Es peb mam li sib coj qab koom mloog txuas ntxiv zaj tshiab ntu tshiab uas tseem yuav los tom ntej no, seb ntu tom ntej no ho yuav lom zem zoo mloog ua tau zoo li cas. Es yog li no peb mam li sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo, ua tsaug ntau na.